Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. A wid ḥemmlen, a wid i ɣ-d-yettabaɛen irkelli. Tettwalim ussan-agi l'allergie, l'allergie, ad d-yaweḍ lweqt akk ad ǧǧuǧugent ttjur. Nekni, armi nleḥḥu s les cachets, allen-ik ad ttrunt, tettuɣal d tizeggaɣin. Ɣer tsiga aytmaten, ẓer ismawen-nsent. Zyrtex. Ruḥeɣ zeɛma niqal ar yiwen ccix lǧameɛ, nniɣ-as a weddi, ma yehda-k Rebbi, atan uḍneɣ l'allergie, xemḍeɣ rruqya. Ini-d ɣer, yuɣal ar tlawin kan. Ccix aɣyul. Alors, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Donc, ad nkumaṣi. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Alors, nekkini, wellah ma qebleɣ-tent tigi, ay atmaten. Wellah ma qebleɣ-tent tigi. أبوها وأمها وإخوتها مشغولون عنها. Wellah ma qebleɣ-tent tigi, ay atmaten. Alors, lbus-agi iruḥ di Tizi Uzzu ar Meqleɛ. Hada wi d-iddan yid-s. لا يكرمها إلا كريم، ولا يهينها إلا لئيم. الرجل الذي يتسلط على امرأته بناء على أنها مسكينة، قد مات أبوها وأمها وإخوتها مشغولون عنها، ويعلم أنها إن غضبت فإلى أين تذهب؟ ليس لها ملجأ بعد. Xaṭi. Rǧu ad twalim qbel. Walit kan ay atmaten. Dagi Tizi Uzzu ma yekla. Mazal ur yeḥbis ara lbus. Hata. Iṣerref-itt. Ha-t-an amek ara d-tegrimt a tilawin. Akka ara d-tegrimt. Akka ara d-tegrimt. Tḥemmlemt tiɣrit, tḥemmlemt tiyitwin. Ayamt ihi ad teṛwumt tiyitwin. Ṛwumt tiyitwin. Ha? Yelha wakkagi, ha? Akka, dagi tettmennimt. Ha, newweḍ-akent-id. Mi ara tesɛum les marionnettes am wigi, ata ḥekmen wid i ken-yettkellixen. Muqel ay atmaten, yir lɛebd-agi. Leɛmamra. Muqel. Muqel, muqel. Muqel akka yeẓdem ar idmaren-is. Uqjun afuḥan. Voilà. Ha? Muqel yiwet lḥecmat tura dagi. Atan. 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 Atan yeẓra anda ara tenwaḍer-is. Dayen, ɛerqet-as. Aha, ma ken-ḥekmen ṣṣal ṛṛas am wigi, amek tebɣam ad tqeɛɛed Lezzayer, neɣ ad tɛeggḍem xawa xawa? Ah, ad wen-d-rnuɣ yiwen ccmat akken mmi-s n Bumedyen. Ara yettgalla ṣṣḥab n Bgayet. Mmi-s n Bumedyen, ay yettgalla. Wah, Bijaya, abalak Bijaya. Azul fell-awen. Lqraqir, abalkum. Tewta qerqur. Abalkum طايحين خشية تضربوا في الدراري، علاه؟ تحشموش؟ تضربوا الدراري، زوج صغار تقلعوا لهم سراويل، تحشموش؟ حسبوا رواحكم بقرة، حسبوا رواحكم ضاربين، انتوما جياح، انتوما. انتوما هما البرخص في العالم. برخص. تفو نعل دين والديكم كاع، صدق عليا. تفو عليكم عنصريين. انتوما عنصريين وجهويين. خليتها فيكم فرنسا. انتوما ولاد فرنسا انتوما. جياح. وهذا الاعلام اللي راكم ديروه هذا غادي نكبر نقطع لك فوق، اللي حاسبكم شي كبار راهم يتفرجوا البرير. الجياح تضربوا الدراري. ارواحوا منا للصحاح. ارواحوا منا تقولوا لنا بلي غادي نضربوا، نجوا. نجوا. يجي الرئيس en personne تجي فمك، دير امك بالدخلة تاع الجزائر، تدو كبت حتى الخرجة. وهضر مع الرئيس تعرفك راجل. اقسم لك بالله العلي العظيم، من الدخلة تاع الجزائر وتدو في الكف، في الكف، في الكف، حتى الخرجة. والديكم. أقسم لكم بالله العلي العظيم نقطع عليكم الزرقوم، مانيش حشمان. Voilà. ماشي الجرة معاكم راني حشمان. Wagi d awehrani, ha? Xaẓer tura d acu xeddment tlawin-nsen. Tilawin iwehraniyen d acu xeddment. Ad awen-d-sekneɣ acu xeddment tlawin-nsen. Aql-aɣ di Wehran. Ha, tewwet-as apurṭu. Ad s-d-nɛawed. Ɛawed-as. Aql-aɣ di ssuq, di ssuq n Jlala n Wehran. Ha. Ha, d tameṭṭut, ata. Tuɣal tiwehraniyin. Ila ad tɛasseḍ, ad txedmeḍ fell-asent. Ad s-id-tawiḍ lqut. Kečč la teskaḍ, tesɛiḍ lbeggat, ad teskaḍ teqbayliyin. Ata tlawin-nwen, ihi, ala. Iwehraniyen. Ata tlawin-nwen, tilawin-nwen, d acu s-tesḥefḍem? D takerḍa. Yelha, ha? Neɣ d rregmat kan i neshel nekkni, rregmat i uṭeyyeḥ. Yerna wigi tura yeqqaren Ḥmed Aberkan ireggem, ireggem-aɣ-id, ireggem-aɣ-id. Nekk reggmeɣ kan, wellah ḥaram. Irgazen, jamais reggmeɣ-ten. Ahan win i ken-id-ireggmen akk, wagi yesda-ken-id akk. Kuni meqqar nesɛa une section à qui on s'adresse. Ad nernu, عليه وسلم يقول. Rǧu kan tura diɣen, acu ad ken-ttaɣen. والشيوخ الركع، والبهائم الرتع. آمين، آمين يا رب العالمين. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. اللهم أغثنا، أغثنا من أجل الأطفال الرضع والشيوخ الركع والبهائم الرتع. اللهم أغثنا، أغثنا. Amek? غيثا نافعا. D acu ara d-bɣen wigi? D les terroristes. Voilà, ma ad ssufɣen les terroristes. Ad ssufɣen les terroristes. Qeblemt tigi ay Iqbayliyen, ha? Qeblem, ha? Ad tekkatem i Lemmak yebɣan ad ken-id-ikkes deg ubaxix am wagi. Ha? Diri-t Lemmak, ya. Ha? Hata, le seul pays, la seule équipe en Algérie yesɛan drapeau algérien. D lɛib fell-awen a Leqbayel. D lɛib. D lɛib fell-awen, drapeau-ina, déjà nemsal i lḥaǧ, d asimsiɣ ssamsen, c'est-à-dire nekkni d arraw Iṛumyen. Nekkni mačči d arraw Iṛumyen. Drapeau-agi texleq-itt-id tṛumit, ad tt-ɛelqen kan warraw Iṛumyen. Ur ttɛelliqen ara Leqbayel. Nekkni nessufeɣ Iṛumyen. Nessufeɣ-iten akk di l'Algérie kamel. Ur nettɛelliq ara drapeau n Émilie Busquin. Lejdud-nneɣ mačči ɣef drapeau-agi mmuten. Parce que aṭas i d-iqqaren, lejdud-nneɣ mmuten ɣef drapeau, mmuten ɣef ddin n Ṛebbi-inek. Lejdud-nneɣ mmuten ɣef wakal, mmuten ɣef la liberté-nsen. Ttwasteɛmren. Ata. Kra n win yemmuten d aqbayli ur yemmut ara ɣef drapeau n Émilie Busquin. Ttukellaxen, llan ugad ittukellaxen, llan les msalistes, llan les benbellistes. Ah, widak ttukellaxen d ṣṣeḥ. Tura ay atmaten, ma tettwaliḍ akkagi, ad temniḍ ad teččeḍ akasrun. Continuer donc. C'est-à-dire le trafic des êtres humains, le trafic. Le gars, il se répare avec. Ce genre de réaction, ça. Claire, je réponds, vous avez fait votre reportage, vous avez posé vos questions. Xaṭer tura wagi d aɛrab, d aɛrab, yekkat deffir n zerrum, pardon, yekkat deffir n zemmur bac ad t-ihudd. Exposé-as ḥaca yir les questions. C'est très bien. Yir les questions. Voilà. Je pense, et parce qu'il n'y a pas que Roubaix, vous savez, dans toute la France, dans toute la France, nous avons d'innombrables enclaves étrangères qui sont islamisées. On ne vit plus à la mode française. Il n'y a plus de mœurs françaises dans ces coins de France, partout en France, à Roubaix, dans les banlieues parisiennes, dans toutes les banlieues. Ad twalim kan belli ulac wi ken-iḥemmlen. Xawa, xawa, aɛrab jamais k-iḥemmel ay Aqbayli. Jamais. Jamais. Pourvu qu'ad d-tiniḍ berbère, ad t-iddu deffir-k. Ad t-iddu deffir-k, alamma yečča-k, alamma yerkeḍ, akka akka rekḍen, kksen-aɣ kullec d'ailleurs, kksen-aɣ tameslayt, kksen-aɣ akal, kksen-aɣ, acu ɣ-ǧǧan, acu? D acu aɣ-ǧǧan? Kksen-aɣ ɛeryan. Atan tura rran-aɣ d la poubelle akk. Win yeddan aɛerbub, ḥaca ssamɛin d lmalaykat, yuɣal aɛerbub, ḥaca ssamɛin d lmalaykat, yuɣal yekkat deg uqbayli. C'est pas possible. C'est pas possible. Yif-iken, ah? Tebɛet-tt, ihi, tebɛet. Tebɛet-tt. Je commençais. Tout en présent trafic de drogue, le trafic. J'ai prêté 500 euros. ولا دينيا، فهو مجرد كلام سياسي، الهدف منه الاستقطاب، الهدف منه هدف ديني أيديولوجي وليس أبدا علميا. والدليل هو أنه تطور الكلام في الإعجاز العلمي وتكاثر أصحاب الإعجاز العلمي، بينما تأخرنا في العلوم، والميزانيات التي ننفقها على البحث العلمي دليل على ذلك. لذلك أنت تقول بأن معظم العلماء من اليهود والجنسيات الغربية، سيد أحمد عصيد. يعني، ألا تنكر هنا ما قام به العرب؟ ألا تنكر ما قام به العرب من اختراعات وإسهامات في مجالات عديدة في وقت من الأوقات؟ أولا، هؤلاء ليسوا عربا. معظم العلماء الذين تتحدثين عنهم هم إما من الفرس وإما من الترك وإما من الأمازيغ. العرب قليلون جدا في الفلسفة والعلوم، وحتى في النحو. حتى النحو العربي لم يضعه العرب كما تعرفين، فسيبويه وابن آجروم وغيرهم كلهم من جنسيات أخرى. لكن ما قام به هؤلاء الذين تتحدثين عنهم قاموا به في سياق آخر مضى عليه الآن 1000 عام. الخوارزمي وابن الهيثم. Voilà, voilà, ma d-takim, mačči nekk i d-yennan, ah? Voilà. Mačči nekk i d-yennan. Nekkini ɛawnen-iyi-d kan, nekkini ur ttserriḥeɣ ara, nekkini lislam-nsen ur t-ttabaɛeɣ ara, ur zmireɣ ad t-sɛuɣ d lǧar-iw, ur zmireɣ ad t-sɛuɣ d tawacult-iw, i t-isbeɛd Rebbi akkinna, vive les juifs, vive la Kabylie indépendante. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, nqeṣṣer-d ciṭuḥ, ar tufat.